Ajénsia Notisioza Timor-Leste Institutu Públiku, Tatoli-IP, aprezenta tan programa foun ida ho naran Tatoli Global, ne'ebé lansa ona husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes. Programa ida-ne'e mai ho objetivu atu projeta Timor-Leste ba palku internasionál, liuhusi notísia, kultura no diplomasia, hametin Tatoli nia kredibilidade nu'udar ajénsia nasionál ho alkanse rejionál no globál, harii ponte ho audiénsia sira iha ASEAN, CPLP, no parseiru internasionál sira, inklui mundu, no pozisiona Tatoli la'ós de'it nu'udar ajénsia notisioza, maibé nu'udar intermediáriu informasaun prinsipál entre Timor-Leste no mundu. Programa Tatoli nia ohin ha'u lansa ne'e, ne'e ha'u bele hateten katak programa ida ne'ebé eselente. Tatoli Global ne'e idéntiku Tatoli Diplomata. Signifika katak Tatoli hakarak lori Timor ba mundu liuhusi programa Tatoli Global. Ne'ebé sei uza lian portugés, lian inglés, tetun ho bahasa Indonézia. Portantu Tatoli nia objetivu husi programa ida-ne'e, ha'u hein katak bele promove Timor-Leste nia polítika esterna, no mós polítika ne'ebé nonu governu hala'o daudaun iha área polítika, ekonomia, sosiál, kulturál, defeza, seguransa, no desportu. Prezidente Konsellu Diretivu Tatoli, Noémio Falcão, esplika objetivu hamosu programa Tatoli Global, katak tempu ona atu halo mudansa no antes ne'e iha ona programa tolu mak hanesan Tatoli Klarifika, Hakbesik no Entrevista Eskluziva. Nia salienta katak programa foun ne'e ninia foku mak ba iha atividade sira internasionál ka iha relasaun Timor-Leste ho nasaun sira seluk, ne'ebé ko'alia kona-ba asuntu bilaterál no oinsá mak lori informasaun barak liután, ne'ebé ho motivasaun ba sosiedade Timor-Leste no ba mundu. Ita ba tinan ida-ne'e, ita lansa tan programa foun ida, ita bolu naran Tatoli Global. Objetivu ita halo, hamosu tan programa ida-ne'e, tanba ita hanoin katak tempu to'o ona para ita halo, iha tinan ida-ne'e, ita halo mudansa. Entaun, mudansa iha programa Tatoli nian, aumenta tan programa Tatoli Global ba, hamutuk programa haat ona maka iha Tatoli. I programa Tatoli Global, ninia fokus ne'e, liuliu ba iha atividade sira internasionál. Atividade sira ne'ebé maka liga ho relasaun Timor-Leste ho nasaun sira seluk iha mundu, ko'alia kona-ba relasaun bilaterál, i nune'e mós oinsá mak ita bele lori informasaun barak liután, i inspira liután, fó motivasaun di'ak liután ba ita-nia sosiedade Timor-Leste i mós ba mundu, kona-ba ita-nia adezaun Timor-Leste ba iha ASEAN, ba organizasaun mundiál sira seluk, hanesan CPLP, hirak ne'e hotu. Nia akresenta, programa ne'e sei halo ho modelu entrevista eskluziva, talk show, halo pakote no bele mós dokumentáriu, inklui atualidade sira kona-ba eventu internasionál. Tatoli Global ne'e sei aprezenta iha formatu dalen haat mak hanesan tetun, portugés, inglés no Indonézia.